BSF ni Gypsy malkhung tei khungsa bike malkhungni bisingo nahar lalai thutailaimani bai thwimrajak khoroksa borok. Patimungni yagulo laharo thwimrajak khe bono nugwi Gomoti Hangkor sakam nogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Patimung tangsal phungo Bagma Hospital chomini amchaini lahar kotoro. Haino hai tangsal phungo uanama singcha khe lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Koktwmao sai mankha, Agartala ni simi Udaipur thangmani lama, Bagma Hospital chomini amchaini lahar kotoro TR01 AN 6840 marini khungsa Pulsar bike tei TR08 0867 marini BSF ni khungsa Gypsy malkhungni bisingo nahar lalai thutailaimani bai sago dukhu mankha bike chaloknai sikla. Patimungni yagulo laharo thwimrajak khe bono kwlaijak nugwi Gomoti Hangkor sakam nogo twlangwi thangkha amchaini lukurok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bagma Phari thanani police. वो इतना स्पीड। ওই বিএসএফ এর একটা মানে জিপসি গাড়ি, এটা পরীক্ষা ক্যান্ডিডেট নিয়ে তারা এখানে যাইতে আসছিল। এটা টার্নিং করার সময় আগরতলা থেকে মানে একটা বাইক আইতে আসছিল, এটা মানে মুখোমুখি এখানে হয়েছে আর কি। আসলে মানে বাইকের লোকটা হাত টাত কেটে গেছে, তাকে এখন টেপে নিয়ে হাসপাতালে নিয়ে গেছে আর কি। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? ওইটা মানে বারো ভাইয়ের মুখ, বারো ভাইয়ের মুখে হয়েছিল। আহত কয়জন হয়েছে? আহত একজনই, বাইক পার্টি। Paithago lahar patimungo kwlainai bike no thanao twlangwi thangkha police. Tangsalo BSF ni Gypsy malkhung tei khungsa bike ni bisingo abo hai khe nahar lalai thutailaimani patimungno nugwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.